pelaku pariwisata Bali kaaptiang nincapang malih pamargin promosi pariwisata malarapan antuk strategi marketing business to business. Parindikan puniki prasida mastikayang langsung kawéntenan pariwisata ring Bali majeng calon wisatawan pamekas wisman India. Wisatawan India ka Bali salami warsa 2017 katureksain kantun akidik pamekas 270.000 diri wisatawan. Kawéntenané punika katureksain akidik yéning selehin ring akéhnyané krama India, sané 15% krama ipun rumasuk kelas menengah ke atas. Pelaku pariwisata Bali taler sampun nglaksanayang makudang-kudang pangupaya, sakadi antuk ngrauhang buyers utawi pembeli produk wisata Bali malarapan tabletop business to business, B2B. Ketua Badan Promosi Pariwisata Daerah, BPPD Badung, Rai Suryawijaya maosang, promosi pariwisata malarapan tabletop wantah pinaka pangupaya sané dahat becik sajeroning nincapang pangrauh kawéntenan wisatawan pamekas wisman India ka Bali. Wisatawan India yang datang ke Bali ini tahun ini bisa meningkat. Kita harapkan sampai 400.000 tahun ini, dan tahun depan meningkat lagi 600, 800, dan mudah-mudahan India itu menjadi nomor 3, karena nomor 1 itu sekarang ini kan Cina atau Tiongkok. Parindikan sané pateh taler kabaosang pengurus Asosiasi Biro Perjalanan Wisata Asita Bali, Putu Winastra. Manutnyané, pangupaya B2B kaaptiang prasida nincapang pangrauh wisman India. Kawéntenan wisman India sané masesanjan ring Bali kajantenang kantun akidik saha katureksain kapialangin ring penerbangan. Kalau B2B orang India ke sini, itu jauh lebih potensi sebenarnya. Kenapa demikian? Di satu sisi kita menjual produk kita kepada mereka, di sisi lain mereka secara langsung bisa menikmati produk kita. Indra Wijaya.